Hello, fi yw Gwen Phillips. Miriam Paul Davies. Hello, fy enw i yw Lucy. Fy enw i Martha, ni'n astudio gan. A da ni'n dau yn astudio Theatr Drama ym Mhrifysgol De Cymru. Enw'r cwmni ydy Prifysgol De Cymru ac ethos y cwmni ydy yn bod ni yn herio y status quo ac yn cyfuno dau bwnc yn y brifysgol. Ni'n gweithio gyda Theatr a Drama. To create an exciting collaborative piece. Dod o darn creadigol, Cymraeg, cyfoes. Enw'n cynhyrchiad yw Murmur, sydd yn seiliedig ar waliau. Fe yna lot o waith i wneud â waliau a da ni yn rili cyffroes ar gyfer beth da ni wedi ddangos i chi. Mae yna lot o ddefnydd o waliau yn y darn, felly cadwch lygad yn agored. Diolch!